They are aware of their constitutional obligations. They are aware of the oath of office that they took. They need to always respect their oath. Kusihlalo mtsha webhunga likazwelonke lamaphondo urifilwe Mtsweni Tsipane emva kokuba unyulwe ngaphandle kokuphikiswa ngale ntsasa. It is indeed with a heavy heart to confirm that indeed the chairperson of the foundation, Mr. Dumyeni, has passed on last night. Ulandulele Elil Makati ahlabayo wayesakuba ingqonyela yase-SAA uDumyeni. Molweni emakhaya nanku uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Kubhengeziwe ukuba uza kubekwa ngokusesikweni umongameli Cyril Ramaphosa ngolwesithathu kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli okukulandela ukonyulwa kwakhe izolo kwindlu yowiso-mthetho. Ngoku ke masithi tsixa kwele ntaba etafile nalapha nxenxele umhleli wezopolitiko kweli jelo uMzwandile Mbeje. Sibulise Shandu, siva ukuba umongameli uza kubekwa ngokusesikweni ngolwesithathu. Ingaba sele khona amarhe okuba ingangubani usekela mongameli? Sibonge sisanda sibingelele nakubabukeli nebala silindele ukuthi umongameli ke egcotshwe ngokusemthethweni ngolwesithathu njengoba phela ke iParliament limqokile. Uzokhumbula phela ukuthi intando yethu yeningi umongameli uqokwa iParliament uma kungapheli ke izinsuku ezinhlanu mangabe seqokiwe iParliament kumele ukuthi agcotshwe ukuze ke ezokwazi ukuthatha izintambo njengomongameli omusha. Umbuzo ke lo ubuzayo ukuthi ngabe mhlawumbe sesiyazi ukuthi ubani ungaba yisekela. Umthetho sisekela wethu ke ucace ngokusobala ukuthi ke kwenziwa kanjani. Umongameli ke esegcotshiwe ngokusemthethweni uzokhumbula ukuthi uzothi nje mayiqeda ukugcotshwa ngolesithathu ongqongqoshe laba bakhona nohulumeni okhona njengamanje ubuse uphela. Okusho ukuthini lokho na? Kusho ukuthi umongameli uzobe ke esenamandla wonke umbuso. Ngaleyo ndlela ke unegunya ke unikezwe igunya lokuthi ke engakhetha noma ngabe ubani afisa ukuthi ke ebe kuyicabinet yakhe. Kwesobusekela mongameli nakuba ke kuyigunya lika mongameli kodwa ke silindele ukuthi ke ekhethe loyo oyisekela mongameli weANC naphezulu ukuthi ke kuzoba nohulumeni wobunye njengoba sekuvunyelene. Kodwa ke kwesobusekela sibona ukuthi uzoqhubeka naye uPaul Mashatile. Kodwa ke ngoba ngishilo nje isinqumo esizothatha umongameli leso futhi umongameli unaleso sinqumo ngokwegunya lomthetho sisekelo. Mzwayi zithi ingqali zemithetho umgaqo siseko weli awuvumelani nohulumente wobumbano. Ingaba kusakusebenza kanjani xa kufikwa kweliqhina? Uzokhumbula phela ukuthi naphezulu ukuthi uhulumeni kumbe iqembu leANC limeme amanye amaqembu ukuthi kwakhiwe uhulumeni wobumbano. Akusho ukuthi ke kukhona izinto ezithize abazoziguqula. Uhulumeni engakhiwa ngendlela ethize. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe nakuphezulu ukuthi sisebenzisa igama elithi uhulumeni wobumbano. Kuvele iqembu leANC uma ngabe ukuthi liqoka icabinet elisha likujwayeleke ukuthi lithathe ongqongqoshe abasuka kwamanye amaqembu. Into ecishe ifane naleyo. Into eyumehluko lapha ukuthi alikho iqembu ke eliyela phumelela ukhetho lakwazi ukuzibusela lodwa. Into ke umongameli ayenzile kumbe iANC yenzile ukuthi ikhulume namanye amaqembu ukuthi ke kuzohlanganwa kuzobuswa ndawonye. Akusho lokho ukuthi kuzoguqulwa umthetho sisekelo. Kungaguqulwa umthetho sisekelo uma kuukuthi umongameli uzokwenza into engekho emthethweni sisekelo. Mhlambe njenge abantu bebekhuluma ngendaba yokuthi kungenzeka ebe nesekela mongameli lesibili. Umthetho sisekelo wethu awuvumi lokho. Okusho ukuthi uma ngathiwa kwenziwa leyo nto kuyodinga ukuthi kuguqulwe umthetho sisekelo. Uhulumeni wobumbano lo ozokwakhiwa ilapho amaqembu ezepolitiki enqume ukuthi azosebenzisana ebuse ngokuhlanganyela hayi ngokuthi ke eguqule umthetho sisekelo ngoba wona umthetho sisekelo unezinto ozishoyo umongameli angeke ekwazi ukuzenza uma ungaguquliwe. Kuzakwenzeka ntoni ngeqela leMK ke ngoku njengokuba bengafungiswanga izolo?
Uzokhumbula ukuthi iqembu kumbe amalungu eMK eParliament awezanga lapha ukuzofungiswa. Kodwa ke lokho akusho ukuthi ke asesele ngaphandle unomphelo. Into ke azoyenza ngiyacabanga ukuthi ukuqhubeka kwamaviki kumbe kwezinyanga azobeke eseza lapha eParliament ezofungiswa mhla aqoka ukuthi ayafisa ukuza lapha eParliament ukuzoqala umsebenzi azobe esefungiswa. Uzokhumbula phela ukuthi kuyenzeka kube neqembu kumbe kube nelungu eliba yilunga leParliament emva kwesikhathi uma ngabe nje liba ingxenye yeParliament liyalifungiswa kuzokwenzeka into efanayo ke kuzothi mangabe iqembu leMK sebekulungele ukuthi bafuna ukuzoqala umsebenzi wabo njengamalungu eParliament bese befungiswa ngoba phela umthetho sisekelo uthi ukuze uqale umsebenzi njengelungu leParliament kufuneka ufungiswe ngokusemthethweni. Shandus Mama Ngazibini. Owesakuba inkulumbuso yaseMpumalanga noselela ilungu le-ANC eParliament uRefilwe Mthweni-Tsipane wonyulwe ngaphandle kokuphikiswa njengosihlalo webhunga likazwelonke lamaphondo. Elinye ilungu le-ANC eParliament uKenneth Moemeng naye wonyulwe ngaphandle kokuphikiswa njengombhexesho inhloko webhunga likazwelonke lamaphondo. Kulindeleke ukuba unyulo lukasekela sihlalo lwenzeke kwindibano elandelayo yelibhunga emva kokuba amaphondo enike igunya. Galamaphondo ngamaphondo liladibana okokuqala emva konyulo likazwelonke ngenjongo yokuvotela iinkokheli eziza kukhokela lendlu yowiso-mthetho. I would like to give you my assurance that I will execute my obligations of the obligations of my office in accordance with the provision of our constitution. Kuye kwaphindwa kwavotelwa umbhexeshi welibhunga lamaphondo ngamaphondo naye khange afumane mcelimngeni. In our quest to exercise oversight, we are going to ensure that at the center of that will be public participation. Umntu oza kuba ngusekela sihlalo uza kuvotelwa kwiseshoni ezayo yelibhunga lamaphondo ngamaphondo. Kusenjalo inhloko yejaji zenkundla yomgaqo-siseko uJaji Raymond Zondo uthi uziva ethe xibilili. Uye waphinda wabongoza iinkokheli zeli ukuba zizibophelele kwizifungo ezizithathileyo. They are aware of their constitutional obligations. They are aware of the oath of office that they took. They need to always respect their oath. They need to always make sure that they comply with the constitution. Amehlo ngoku aza kujonga inkqubo yokufungiswa ngokusesikweni umongameli Cyril Ramaphosa ngolwesithathu kwizindlu ezimanyeneyo ePitoli. Kwiindaba ze-SABC Dingobulelani Philip eKapa. I-ANC ithi amalungu karhulumente obumbano aza kubamba ingxoxo kazwelonke malunga nemibabembe boMzantsi Afrika banqwenela ukuba iParliament yolawulo lwesixhenxe ichankcathe phezu kwayo. I-ANC ibambe ingxoxo kunye noonondaba emva kokuhlalwa kokuqala kwebhunga likazwelonke lamaphondo nalapho besakuba inkulu baphathiswa yephondo laseMpumalanga uRefilwe Mthweni-Tsipane eye wonyulwa kwakhona njengosihlalo webhunga likazwelonke lamaphondo ngelixa uKenneth Moemeng onyulwe njengombhexeshi we-NCOP. I-ANC, i-DA, i-IFP kunye nePatriotic Alliance ngamaqela ezopolitiko ayinxalenye yorhulumente obumbano i-Government of National Unity ngabula makhumsha nangona la maqela ezopolitiko etyikitye isivumelwano sokulungela ukusebenzisana aseza kudibana ukuqukumbela iinkcukacha malunga nendlela zakusebenza ngayo. Okambalula uthi kulindeleke ukuba umongameli abhengeze ngokusesikweni ikhabhinethi yorhulumente obumbano emva kokubekwa kwakhe ngokusesikweni esihlalweni. The national dialogue process will seek to develop a national social compact that enables the country to meet the overarching aspirations of the National Development Plan, to eliminate poverty and significantly reduce inequality towards 2030. Kulindeleke ukuba kubanjwe ingxoxo noluntu kuquka bezoshishino, icandelo lezemisebenzi namanye amacandelo ngenjongo zokushukuxa imiba lorhulumente obumbano azakuchankcatha phezu kwayo. Xa sibuye evenkileni
Kukho ingxelo ezithe zokuxhwilwa kwamakhwenkwana ngeli lixa lolwaluko lasebusika eMahikeng eMntla-Ntshona. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo iSABC1 sisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku eliphala phambili ngobusuku. Wonyulwe njengosihlalo webhunga likazwelonke lamaphondo wayesakuba inkulumbuso yaseMpumalanga noselela ilungu le-ANC eParlamente uRifulo Mtsweni-Tsipane ngaphandle kokuphikiswa. Elinye ilungu le-ANC eParlamente uKenneth Moemeng naye wonyulwe ngaphandle kokuphikiswa njengombhexesho intloko webhunga likazwelonke lamaphondo. Ulandulele elo wayengusihlalo wezenqwelomoya iSouth African Airways uDudu Myeni, iJacob Zuma Foundation ityikitye imbalelwane ingqina ngokulishiya kwakhe eli limagada ahlabayo. Umyeni nobesaziwa njengomhlobo kuJacob Zuma ulishiya eli eneminyaka engama-60. With a heavy heart to confirm that indeed the chairperson of the foundation, Mr. Dudu Myeni, has passed on last night. The family is still grieving heavily. uDudu Myeni ugcina ukubonakala edlangalaleni evele enkantolo kaMantshi Richards Bay ngamacala enkohlakalo mayelana nenkohlakalo okuthiwa wayithola kwaBosasa. Akakwazanga ukuvela ngenyanga edlule enkantolo enkulu yaseGoli lapho icala bese lidluliselwe khona njengoba wayexinwe ukugula. Uboshwe ngonyaka odlule ngoMandulo emacaleni athinta inkohlakalo lapha aphuma khona ngebheli ka-10,000 amarandi ngamacala athinta ukufumbathiswa ngemali ebalela ku-200,000 amarandi. Umyeni ubenguhlalo eJG Zuma Foundation kusukela ngonyaka u-2008. Ekhuluma emncintiswaneni wechezwa lenhlangano ngonyaka u-2017, umphathi wayo uJacob Zuma watusa umyeni ngeqhaza lakhe elibambile kule nhlangano nokuyimisela kwakhe ekufukuleni abantu ikakhulukazi intsha nabesifazane. Wayengusomabhizinisi mhlawumbe usazophinda abe uye nalo bhizinisi yakhe yayigxile kakhulu ekufundiseni. Unogqozi nalwisimanga eyintweni ezisiza abantu. Esikhathini esiningi umyeni ubelokhu esondelene kakhulu noZuma endabeni ze-SABC ngenguvusi Khumalo eThekwini. Kubanjwe inkonzo yomngcwabo yamalungu amathandathu osapho lakwaNcedo nadutyulwe abulawa kuTsolo eMpuma Koloni. Inkonzo yomngcwabo ibanjelwe kwilali yaseMpoza. Abafi badutyulwe kwiziganeko ezimbini ezohlukeneyo kule lali kwisithuba seveki ezimbini ezigqithileyo. Ukanti ilungu lesixhenxe losapho lidutyulwe lasweleka eNtshona Koloni emva kweveki kudutyulwe esisithandathu. Ixesha libuhlungu kakhulu kumalungu osapho asondeleyo kubafi. Onke amaxhoba adutyulwa abulawa kule lali kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Nangona inkonzo iqhutyelwe kwindawo enye, kodwa yona imizimba ingcwatyelwe kwiindawo ezohlukeneyo. Ukhuseleko nalo beluluqilima. Amalungu osapho asankwantya luloyiko. Umzi uphelile data, ngoba kaloku akho nto siyaziyo. Singekho nto siyaziyo nje, asazi bazophinda sithini, kodwa sithembele emapoliseni ukuba kuthe urhulumente ngabo abantu abazodila nayo ezigilamkhuba. Abantu ababezosikhapha bazongcwaba imost khange bakwazi cause bayiboyika abanjalo. So nalapha ekhaya nje sifikile siyoyika. Esi sehlo sishiye abahlali ingakumbi abolupheleyo benqunguphele. Sinemiphaphu ngenxa yalo nto asilali kakuhle. Ngokwasazi incwadi uba sakuncedwa yintoni. Ngokokutsho kwabahlali, asikho kokuqala kubulawa amalungu osapho lunye kule lali. Kungoku nje banyanzelisa ukuba kwakhiwe isikhululo samapolisa kulo mmandla. Sikude kuTsolo, sikude Yugi. Isenza loo nto kube nzima okokuba masiwafumana amapolisa. Sacela ke kurhulumente sisenze sosicelo nangoku okokuba urhulumente makasibonelele ngepolice station ezaba kufutshane apha. Ilungu lesixhenxe losapho lakwaNcedo liza kungcwatywa ngomhla wama-29 kule nyanga. Akukabanjwa mntu okwangoku. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude, eMpoza,
kutsolo. Umkomishinala kazwelonke wenkonzo yesipolisi uNjengelefani Masemula utyala inani elongezekileyo lamapolisa ngama400 kwiphondo laKwaZulu-Natal kwinzame zokuqubisana nobundlobongela obuqatseleyo nobusube intlani ngemiphefumlo. Elinani longezwa kwelo lamagosa ay-1500 asetyalo kweliphondo ngakumbi kwindawo ekuvame ulwaphulo mthetho eThekwini, eZululand naseMelmoth. Masemula bethetha kumsitho wamapolisa ePitoli. Omunye wosigaxa amabhande emaphoyiseni uBrigadier Vex Phuperi uchaze kabanzi ngomsebenzi wamaphoyisa azowenza esifundazweni KwaZulu-Natal. We had a plan which was pre-election, during election and post-election, and that plan is operationalized. So as and when there's a need, the National Commissioner sees a need to then deploy further resources to areas where our intelligence and operational plan is directing us to. So today you'll be sending off these members that you see here as part of the deployment that is further enhancing the capacity that is in KZN. Ujenene ufane Masumulu bese balula indawo ezithile einobungozi la amaphoyisa ezoqapha khona ngesolokhozi. We had areas that we are focusing more, like your eThekwini, your Zululand. So those are the areas we are focusing on. You'll be aware that the past weekend there was a protest march between two political parties in Zululand and Melmoth, Mtunjaneni, where they wanted to face off each other. So those are the type of things that keep us awake, that we make sure that we deploy to that province so that we make sure there is peace and stability. Ubesechaza nesikhathi esizohlalwa amaphoyisa kulesi sifundazwe. Be there for the next 4 weeks, but is subject to extension depending on how the situation is on the ground. If it's tomorrow, the situation, all indications are as well, they might just be there maybe for a week or so and come back. Igama lami ke nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngekomkhulu ePitoli. Kukho ingxelo ezithendiso oqoqwediso ezoyanyaniswa nexesha lasebusika lolwaluko eMahikeng eMntla-Ntshona. Abanye abazali baseMahikeng bathi abantwana babo baye esikolweni solwaluko bengenalwazi loko. Lo makhulu wenkwenkwana eneminyaka eli-12 uthi ubanjwe emnxebeni sisikolo somzukulwana wakhe ebikelwa ukuqweqwediswa kwakhe sisiwa kwisikolo solwaluko. Uthi oku kwamkhwanqisa futhi kwamdakumbisa kanobom. Ukanti bufihliwe ubuso balo makhulu ngenjongo zokukhusela le nkwenkwana. Khanye uthi le meko imnxunguphalisile, akakwazi kungacingi oko bekunokwenzeka ukuba isikolo besingambikelanga nto, yaye ubamba ngazo zozibini kwabamncedileyo. Kona usapho luyinikezile imvume yokuba eliziko losasazo likazwelonke lidlane indlebe nomntwana walo bufihliwe ubuso bakhe xa ebephefumla ngesisiganeko simehleleyo. Uthi umakhulu wakhe uye waye kumlanda ze wambuza umntu amqoqwedisileyo isizathu sokumthatha ngaphandle kwemvume yakhe suka wayenkukhu esikwe umlomo yaye uyabulela ukuba efunyenwe. Chanhliziyo asekuhlaleni avakalise ngelithi indlela amapolisa uphethe ngayo lomba ayiginyisi mathe kwaphela. Kunjalo abahlali bahlabe ikhwelo ukuba abazali bathi qwa ekwakheleni umkhanyo abantwana babo ngelixesha lalomngeni uxananazileyo. Kananjalo abasemagunyeni bathe bathabatha amanyathelo wokungenelela. Alile nokuvala izikolo zolwaluko ezingekho mthethweni bayamemelela ukuba abazali balandele imigaqo efanelekileyo yaye batyikitye namaxwebhu angqinisisayo ukuba abantwana babo bangaya kulwaluko. Kamnandi mawethu.